Straeon o'r Beibl, y Ffwrnais Ffyrnig. Flynyddoedd maith yn ôl, roedd 3 ddew o'r enw Siadrach, Mesach ac Abednego. Pan oedden nhw'n ifanc ddaru nhw orfod symud o Israel i le o'r enw Babylon. Brenin Babylon ar y pryd oedd dyn o'r enw Nebuchadnezzar. Dyna fo, bron yna. Gwnaeth ddelw aur 90 troedfedd o uchder. Perffaith. Anfonodd y brenin neges at bawb i ddod i'r agoriad swyddogol. Wedi bawb gyrraedd, dywedwyd fod yn rhaid i bawb o bob llwyth cenedl ac iaith ymgrymu o flaen y ddelw ac addoli delw y brenin Nebuchadnezzar pan oedden nhw'n clywed cerddoriaeth. Os oedd unrhyw un yn gwrthod, mi oedden nhw'n cael eu taflu i'r ffwrnais Ffyrnig. Felly, glywodd pawb sŵn yr offerynnau ymgrymodd pob un ac addoli. Ond gwrthododd Siadrach, Mesach ac Abednego oherwydd ei bod yn Iddewon a dim ond gwir dduw roddan nhw yn ei addoli. Aeth rhai o ddynion doeth Babylon at y brenin a dweud wrtho bod Siadrach, Mesach ac Abednego yn gwrthod ymgrymu i'r ddelw. Beth? Gwnaeth hyn y brenin yn wyllt gacwn a gofynodd i Siadrach, Mesach ac Abednego os oedd hyn yn wir. Yna dywedodd y byddai'n rhoi un cyfle arall iddyn nhw i ymgrymu. Os na fyddan nhw'n gwneud, mi fyddan nhw'n cael eu taflu i'r ffwrnais Ffyrnig. Atebodd Siadrach, Mesach ac Abednego nad oedd yr rhaid iddyn nhw amddiffyn eu hunain rhag y brenin. Dyma nhw'n dweud, os cawn ni ein taflu mewn i'r ffwrnais Ffyrnig, fe fydd y Duw yr ydyn ni yn ei wasanaethu yn ein hachub ni. Bydd yn ein hachub o'ch grym, eich mawr hydy, a hyd yn oed os na fydd yn gwneud hynny, da ni am ei wneud yn glir i chi, eich mawr hydy, na fyddwn byth yn gwasanaethu eich diwiau, nac yn addoli'r ddelw ail. Roedd y brenin mor flin gyda Siadrach, Mesach ac Abednego, fel y gorchmynodd i'r ffwrnais Ffyrnig gael ei boethi 7 gwaith poethach. Yna gorchmynodd glymu Siadrach, Mesach ac Abednego a'i taflu'r tân. Roedd y tân mor boeth fel y lladdwyd y milwyr a daflodd y tri mewn, felly syrthiodd Siadrach, Mesach ac Abednego i mewn i'r fflamau. Yn sydyn, safodd y brenin ar ei draed gan ddweud wrth ei gynghorwyr, ond i ddaru ni glymu 3 dyn a'i taflu mewn i'r ffwrnais. Dywedodd un ohonynt, do, ond dywedodd y brenin, drychwch, dwi'n gweld 4 dyn yn cerdded yn y tân, ac mae'r 4 yn edrych fel Duw. Yna gwaeddodd y brenin ar Siadrach, Mesach ac Abednego. Dewch allan! Felly daeth Siadrach, Mesach ac Abednego allan o'r tân, a gwelodd bawb nad oedd y tân wedi cyffwrdd, doedd dim hyd yn oed ogla mwg arnynt. Yna canmolodd Nebuchadnezzar i ni gwir dduw Siadrach, Mesach ac Abednego oedd wedi hachub o'r tân. Gwnaeth y brenin gyfraith newydd, y byddai unrhyw un fydda'n dweud gair yn erbyn Duw Siadrach, Mesach ac Abednego yn cael eu cosbi'n fawr. Yna, dyrchafodd Siadrach, Mesach ac Abednego o fewn ei lys. Roedd Siadrach, Mesach ac Abednego wedi trystio Duw. Mi oedden nhw'n barod i farw yn hytrach nac addoli Duw gwahanol i'w Duw eu hunain.